Alas 8 nin aga ang laog sa trabaho ni Denica kan Santo Domingo Albay, alagad alas 8:30 kasubagong aga, dai pa siya nakakasakay. Kaya imbis na magparahalat sa maaging jeep, nagdesider na siyang magpasiring sa munisipyo nga ni aprobit saran ang libreng sakay na pig-upresir kan sa indang lokal na gobyerno. Sigun kay Denica, dawa na nga ni day siya uyan sa propwesto kan LTFRB na dagos ng i-phase out ang traditional jeepney, nagtutubod siyang bako transport strike ang simbag sa mga arag-arag kan mga madadalaga na jeepney drivers. Pagduduon niya, perwisyo sa naman subuot ang darang epekto kaini. Yes po, very grateful sa LGU since yun nga po nag-provide sila ng vehicles lalo na po sa mga kami mostly po kasi alam ko mga taga Santo Domingo sa Legazpi po talaga nagwo-work. So very thankful po like bilang employee and as well as a commuter po. On the fence po ako kumbaga kasi syempre may benefit din naman po yung pag-provide ng like mga modern jeep pero nakukuha ko din po yung sentiments nung mga iba pong kontra sa jeepney phase out. Mobile kan PNP, BJMP, Navy, asin van kan LGU asin MDRRMO ang nagahatod ngunyan sa mga apektadong commuter sa banwaan kan Santo Domingo. Ang grupo kaya kan Legazpi Santo Domingo Jeepney Operators and Drivers Association o LESHODA ang saro sa mga nakisumaro sa mahiwasang hiro protesta. Puon sa munisipyo ang pick-up sa mga pasahero, ang draft of point kaini depende kung saan sa syudad ni Legazpi mababaan pasahero. Sigun kay Santo Domingo Mayor Jun Aguas, nasasabutan niyan mga agrangay kan jeepney drivers sa bilog na nasyon o rugna kan jeepney drivers sa saindang banwaan. Alagad hagad kan opisyal na dai na paabuton pa nin sarong simana ang transport strike. Apwera sa negatibong epekto sa ekonomiya, nagtutubod ang alkalde na magiging pagabat sa naman ini urog na sa mga riding public. Last night, talagang we were trying to appeal sana to our friends from the TODA kung po pwede sanang bakong 100% may prove. But of course with their sentiments, and we acknowledge their sentiments sa inda pong pinaglalaban man. Of course, sabi ko nga kung talagang sinda madiretso, re-respetaran ta. But of course, ang satuya pong appeal sa inda, kung po pwede po sana, bakong aluyon. The most is 2 days. So again, through this interview siguro, I would like to appeal again to them, siguro na kung po pwede na data po paghaluyon. Sigun sa presidente kan LESHODA, ang transport strike na sa indama na boses nga maipaabot sa mga nanunungdan ang sa indang pagkontra sa ibang plano kan LTFRB. Pagduduo ni Rio Dique, daiman sinda totalmenteng kontra sa propwesto kan LTFRB na i-phase out ang traditional jeepney. Alagad sinabi kaini na day sinda pwedeng diktahan kan gobyerno asin dapat sa naman natawan sinda nin halawig na panahon na makapreparar. Problema kami, dahil man problema sa mo, masunod kami sa kagusto ng gobyerno, pero dahil kami diktahan ninda kung ano ang kukuhain ming unit. Dapat kami, tawan na kami, mag-decide kami kung anong unit ang kukuhain ming para makabarato kami. Dahil kami kukuhain ninda na anong kami 2.8, 2.4, dahil may kakayanon po iyan. Makairak man sa mga sa mga nagtitirios sa kasaradayan, single operator, arog sa muya, nagtitirios kami. Kung pupulsahan kami ninda na magwakida kulang kantidad 2.8 arog kaya dahil may kakayanon po. Gada na po ang ibang pag-iribam dahil pa nakakabayad yan. Biyahing manito Legazpi, vice versa naman ang jeepney driver na si Tatay Willie. Sabi niya, isinyaman ang mangyayaring hiro protesta, mas pinili niyang magbiyahe man giraray. Sayang man kaya daan sarong aldaw na dilihensya. Ako sa peace out, sir. Garo abo mga kami nga ng driver, dito na kami. Kung peace out pa yan, sa Ledakan Bago, kami ang mawarang trabaho. Ang kita mi nga kulang pa sa pamilya. Sigun kay Thomas Magalyon, acting regional president kan Bicol Jeepney Drivers and Operators Federation o BITRAFED, daiman sinda naunabihan kan grupong Manibela, TNVS asin Piston sa plano dapit sa mahiwasang transport strike. Kaya sa madaling sabi, mayo dapat na transport strike na mangyayari sa riyon.
Pagrerespeto mandaan ninda ang pagsabay kan ibang grupo sa albay sa nasambit na hiro protesta. Alagad pagduduon ni Magalyon, dapat ibalik na ang biyahe sa lalong madaling panahon, hulita ang transport strike ang ipigdeklaraman sana sa Metro Manila. Gawa kami ng press release at pinag-usapan yung tungkol sa transport strike sa Metro Manila. Ang pasya po ng mga pag-uusap, ang desisyon ay wala pong transport strike dito Bicol. Yan po ang final na pinag-usapan kahapon. Ayos po, hindi naman kami nagkulang. Paabot kami ng mga press release. Kasi kahapon nga, dineclare na yan sa mga media, sa mga parada para hindi sinamabo yun na baka magduwa-duwa na baka ma-strike. Siguro yung mga hindi lumabas, siguro okay naman yun, diretso naman nila yun. Kasi kung titingnan natin ngayon sa mismong lawak ng Legazpi at sa Calbay, siguro marami nag-grahe dahil wala naman nakukuha ang pero. Mientras tanto, pasaan windshield nin sarong UV Express van, biyaheng Legazpi Naga, matapos nagapuonin da ipa nabibistong kagibo, kan mag-agi sa Pulanggi Albay, amay kasuwagong aga. Magigirumduman, saro si Lunggares sa mga nakapirma sa pigpaluwas na pahayag kan transport group sa Bicol, na day sinda mabali sa transport strike ngunya na si Mana. Apuera kay Lunggares, pirmado man nasambit na pahayag ni Jomil Muhar, chairman kan Bitcop, Thomas Magalyon asin Domingo Arango kan Bitrafed. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.